Chi spacchiu è? Minchia, si movi l'acqua. Ma chi succede? Minchia. Forse mi sta vinennu di cacari. Ah, aspetta un secunnu. Ma Ma chi sta fannu cu binoculi? Staiu cuntrullannu chi fini fici ddi fimmina nuda. Scapparru! Ma comu? Oh, ma io... E adesso? Unni su i fimmini? Eh? Ma chi spacchiu è? Minchia, guarda chi bella fimmina! Dannoso. Come dannoso? Ma non è na fimmina! È un dinosauru! Oh no, oh mio Dio! Ma mi vinni di cacari! Mi vinni di cacari! Haiu a cacari! Unn'è u cessu? Unni si sta jennu? A cacari, haiu a cacari, haiu a cacari! Minchia, i cessi, i cessi! Ai ai ai, mi sta scappannu a merda, mi sta scappannu, l'haiu nte mutanni! Ai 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 ai, aprimu u cessu, ah! Ma chi spacchiu sta fannu chiddu? Beh, forsi si nni iu a cacari. Eh? Oh oh. Mbare. C'è qualche cosa, sta niscennu qualche cosa di ddocu. Occhio, si ni sta calannu tutta l'intera palazzina. Oh mamma mia, n'ama ghiri di ccà. Chiudu u spurtellu, mbare, pi favuri, chiudi, c'è un dinosauru! Minchia, c'acedda nica ca c'avi chistu. Minchia, mbare, l'avi nica pi daveru. Ora videmu chi putemu fari ccà. Mancu un gattu l'avi accussì nica. Minchia.